¿Alguien quiere coca? No tuvo como uno. Ya, está ahí. Listo. ¿Está ahí? Qué poquito. Se me cayó. Te vas a quemar los pies. Vamos, tablita abajo que se apaga. Meté esa tablita que está arriba abajo y meterle más tablita. Esa meter abajo. Acomodala, hijo Meter más de... tablita. Vamos. Mantener el fuego, calderita. Pero como que toca. ¿No? ¿Querés que te pongas Falta repetente? maderita. Me hace falta madera, tío. ¿Es un repetente? ¿Sí? Ok, te pongo las piernas, te pongo.